Hai guys, kalian mau lihat aku nggak? Nanya aku kalau keluar aku di ruang tamu ya guys. Nah ini dia di ruang tamu tuh terbang. Nah ini dia guys ruang tamu aku. Tapi kalian mau lihat lagi nggak? Aku di kamar. Nah kalau aku di kamar tuh gelap banget guys. Kalian mau lihat nggak? Nih gelap banget tuh di sini. Kan karena kamar aku